Selom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, sope lenga kita ndaken persiapen guna bahan sermon khotbah mingguta, mari ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas paksa enda ate kami ersikap guna bahan sermon khotbah minggu kami, bas Minggu 26 Oktober enda. Mari Tuhan, Kam tetap si ngajari ras memperlengkapi kami, gelah alu bage ngasup kami nehken kata Tuhan tengah-tengah perpulungen Tuhan. Enggo sikap kami kerina Tuhan, sampati kami alu KesahNdu si Badia. Bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan invokasio, bage pe ogen ras khotbahta i bas minggu enda, ibuat kami lebe kita kari arah pengogenta, ogen ibuat i bas Jeremia 28 ayat 12 seh ayat 17. Jeremia 28 ayat 12 seh ayat 17, iogeken kami man banta kerina. Piga-piga dekah kenca si e Tuhan nuruh aku lawes ngataken man Hanania bagenda, "Ikataken Tuhan maka pasangen kayu ngasup kam merperkenca, tapi igantikenna alu pasangen besi. Tuhan si Mada Kuasa, Dibatandu Israel ngatakenca maka itamakenna bangsa-bangsa jadi budak Raja Babilon, Nebukadnesar. Ikataken Tuhan maka rubia-rubia si meliar pe ibahanna nembah man Nebukadnesar." Kenca bage, kukataken tole man Hanania, "Begiken Hanania, kam labo persuruhen Tuhan, janah ibabaindu bangsa enda tek man si la tuhu. Dage Tuhan jine ngatakenca maka iambengkenna me atena kam. Ope keri tahun enda enggo kam mate, sabap enggo iajuk-ajukndu bangsa enda merontak ngelawan Tuhan." E maka mate Hanania i bas bulan pepituken i bas tahun si e ka. E maka iogeken kami ka invokasiota, invokasio ibuat i bas Perbahanen Rasul 8 ayat 4, nina, "Kalak si erkiniteken si enggo merap e lawes ku kuta-kuta meritaken Berita Si Meriah." Maka si jadi bahan teks khotbahta ibuat i bas Lukas 8 ayat 34 seh ayat 39. Iogeken kami man banta kerina. Batang belinna e me pepalem Jesus sekalak setanen. Kenca idah permakan babi ndai kai si enggo jadi e, kiam ia jenari iturikenna kejadin e ku kuta-kuta sekelewetna. E maka rehen kalak ngenehen kai si enggo jadi. Idahina Jesus janah idapetina kalak si enggo tadingken setan ndai kundul i deher Jesus. Enggo ruis ia dingen enggo jore ukurna, e maka mbiar kalak enda ndai kerina. Kalak si enggo ngidah kejadin e nuri-nuri man kalak si reh ndai, kuga dalanna maka kalak si setanen ndai enggo malem. E maka kerina kalak si i bas daerah Gerasa e mindo man Jesus gelah itadingkenna min daerah e, sebab tuhu-tuhu mbiar ia kerina. Perbahan si e, idatasi Jesus perahu jenari lawes ia. Kalak si enggo itadingken setan ndai mindo man Jesus gelah ia ikut, tapi isuruh Jesus ia lawes nina, "Mulihlah kam ku rumahndu janah beritakenlah kai si enggo ibahan Dibata man bandu." E maka lawes ia, isiarina kuta e janah iberitakenna kai si enggo ibahan Jesus man bana. Seh jenda pengogen khotbah. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Zending. Temata emkap beritaken perbahanen Dibata. Ngerana kerna erberita nandangi perbahanen Dibata, maka i je perlu kesiapen man dirinta. I bas salah sadana e me banci kita nuri-nuri, ntah pe bercerita kerna pengalamenta. Kekelengen ni Tuhan, sebab banci jadi arah kita bersaksi ntah pe marturia, kalak si deban pe banci iajuk guna ngejapken perbahanen Dibata ku bas kegeluhenna. Terlebih, kita pe banci ndatken pelajaran-pelajaran secara pribadi, ras pengalaman e banci memuridken kita sendiri, gelah semakin tutus ras bulat ukur i bas ngikutken Dibata. E maka kepeken, i bas bahanta sekalenda, kita pe iajuk banci memuridken diri kita sendiri arah persadanta ras Tuhan Jesus Kristus. Selaku kalak si erkiniteken, kita labo sekedar nuriken pengalamenta si mengarah guna dirinta, tapi fokusta e me nuriken kerna pendahin Dibata. Fokus ku bas pendahin ras kuasa Dibata. E maka kesaksin e labo fokus ku bas jelma si nuri-nuri e, tapi justru fokus ku bas Dibata ras perbahanenNa nandangi kegeluhen sekalak jelma. Kekelengen ni Tuhan, arah invokasiota i je ndai siidah maka adi sipergermetken i bas ayat 1 nari, i je ibenaken alu ncidahken peran sekalak Saul, uga ia bersikap antagonis, ya, selaku kalak si menentang eksistensi kekristenan. Ia ikut muat bagin i bas mutusken gelah Stepanus iukum mate. Stepanus ituduh melasken kata-kata si encikuraki Musa ras Dibata. Erkiteken Stepanus dem alu Kesah Si Badia, maka kalak Mahkamah Agama la ngasup berdebat ras ia, sebab kai si ituriken Stepanus e me kebenaren si rehna i bas Dibata nari. E maka kedungenna Stepanus mate, situhuna labo erkiteken ia menghujat Musa ras Dibata, tapi erkiteken tuduhen i bas pengadilen agama. Tersinggung kalak pengadilen agama ndai, kalak si berjabatan ndai kerina, em erbahanca maka Stepanus ihukum mate. Kekelengen ni Tuhan, eksekusi mate enda me jadi permulaan. Jadi permulaan penganiayaan man perpulungen i Jerusalem, si merap ku belang-belang Judea ras Samaria. Guru-guru agama sedekah enda situhuna enggo mbuniken cian ate nandangi Jesus, janah lalap iusahakenna njebak Jesus. Janah seh paksana pe i bas peristiwa Stepanus enda, i je pe banci siidah genduari jebaken-jebaken si ibahan kalak ndai berlanjut denga. E maka enggo ka pe ialoken pengikut Kristus ndai bagi Stepanus guna ngaloken penganiayaan ndai. E maka kekelengen ni Tuhan, kedungenna penganiayaan e erbahanca Berita Si Meriah mbar ku japa pe. Tindaken menghapus jejak-jejak kekristenan justru erbahanca ia semakin merambat ku japa pe. Janah kedungenna Saul jadi salah sada perberita si meriah alu kuasa Kesah Si Badia, kenca ia ngalaken kiniseran. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas arah invokasiota enda, je kita erlajar maka kenca ngalaken kiniseran, kalak si erkiniteken lawes erberita ku kuta-kuta. I bas proses kiniseran nari bagi Stepanus, bage pe Paulus, i bas ia berproses nandangi memberitaken perbahanen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, arah ogenta, Jeremia 28 ncidahken dua nabi si ngaku jadi persuruhen Dibata. Emkap ndai lit Nabi Jeremia ras Nabi Hanania, tupung i pembuangen i Babel. I bas nubuat Nabi Hanania, i je ikatakenna maka Dibata pasti ngulihken bangsa Israel ku kuta kemulihenna. Janah enda situasi si pasti terjadi adi bangsa Babel enggo talu. E maka selain si e, nubuat Hanania pe katakenna maka Dibata enggo ngeruntuhken pasangen tah pe simbol kuasa Raja Babilon, ras i bas 2 tahun nari Dibata mulihken kerina perkakas Rumah Pertoton ku inganna si gelgel. Kekelengen ni Tuhan, Nabi Jeremia kepeken labo setuju nandangi nubuat Hanania enda. I bas keyakinen Jeremia, maka nubuat e labo tuhu-tuhu, janah tempa-tempa nge enda ibahan-bahan Hanania saja. Adi ikutken kalak e, kai si inubuatken Hanania e banci jadi enda membawa bencana ras bage pe hukuman bangsa Israel. E maka kai si ikataken Hanania enda merupakan berita si cocok ras si ngena ate bangsa Israel, janah e me si nisuraken jelma si nterem, termasuk berita pembebasen e. Tapi Jeremia tegas maka adi berita e palsu, labo i bas Dibata nari, maka berita e banci ngkernepken bangsa e, janah igenapkenna ku bas kubang si mbages si dem alu kiniseran. Enda banci kari sibandingken pasal 27 ayat 8. Jeremia mpersingeti man bangsa Israel maka kehadiren nabi seharusna mpersingeti kerna hukumen ras bencana adi bangsa e la jera dingen mulih ku Dibata. Hanania reh guna meritaken kedamen ras kemenangen, janah enda pe enggo ipersingeti Dibata man bangsana arah Jeremia pasal 27 ayat 14. Kekelengen ni Tuhan, arah kisah enda kita erlajar maka ise pe banci ngaku jadi nabi si meritaken kebenaren. Ise pe banci mengatasnamaken gelar Dibata ntah pe gelar Tuhanta Jesus Kristus. Tapi perlu siinget maka labo kerina nubuat rehna arah Dibata nari. Sada hal si perlu ijaga e me ula min sempat kita terjebak ku bas berita nubuat palsu, Sebab akibatna labo saja man kalak si encedai, tapi pe berdampak ku bas kalak si mungkin la meteh kai pe, tapi tek ras iikutkenna kerina nubuat-nubuat palsu e. Kekelengen ni Tuhan, lambat laun hukumen ras bencana pasti reh. Bangsa Dibata pe harus lit, sebagai bangsa Dibata pe harus lit kepekaan, pengertin, ras wawasen, ngoge situasi, ras kita pe la murah tek nandangi kai si ikataken kalak alu kacamata kiniteken si benar, kiniteken si payo. Bagi si ingetken Jeremia, maka biasana nabi-nabi labo maba Berita Si Meriah. Berita Si Meriah e bukan selalu memeriahkan hati, bukan selalu untuk menyenangkan hati kita. Kekelengen ni Tuhan, berita tentang Tuhan Yesus mati i kayu persilang guna nebusi kita kalak si perdosa enda, enda labo Berita Si Meriah. Sebab i je kita isadarken maka kepeken kita enda kalak si erdosa, si ndube nari kin Adam ras Hawa enggo ndabuh ku bas dosa. Maka ipersingeti kita genduari maka megiken Berita Si Meriah enda labo kepeken berita si banci memeriahken ukurta saja. Kekelengen ni Tuhan, bagi si isingetken Jeremia, maka biasana nabi-nabi labo maba Berita Si Meriah untuk memeriahken ukur. Tapi nabi pada umumna menegur, labo memuji. Kepekaan enda perlu sirenungken i bas situasi genduari enda, sebab melala si ngaku maka ia ras berita si ipesehna rehna i bas Dibata nari, tapi kepeken sebalikna. Kekelengen ni Tuhan, kata kebenaran Dibata harus iberitaken. Ndalanken mandat kenabian ntah pe sora kenabian, e harus ipeseh berita erbahan berita si benar i bas Dibata nari, labo berita si erbahan ukur meriah, adi i bas Dibata nari, pasti berita e nelamatken guna keselamatenta. Amin pe berita e labo memeriahken ukurta, tapi berita e pasti menyelamatkan. Arah Jeremia sieteh maka sekalak nabi e me ngataken, tugasna e me ngataken ras ndalanken kai si iperentahken Dibata, em tugas sekalak nabi. Ia mengataken ras ndalanken kai si iperentahken Dibata. Kai si ikataken, iperentahken, kai si iberitaken kita, em ka sidalanken, bagem kang ia kira-kira. Maka labo kai si menarik akapna, ntah pe kai si meriah iakapna megikenca, tapi dengan kembali ku bas palasna emkap kebenaran si rehna i bas Tuhan Yesus nari. Adi kin enggo persekutuan persadan ras Kristus e enggo jelas, maka akap kami tentu kai si iberitaken kita, tentu e ka sidalanken, e murni rehna i bas Tuhan Yesus Kristus nari. Lanai bo e tentang kai si menarik siakap, tapi kai si isuraken si ngena ate Tuhan Yesus Kristus. Kekelengen ni Tuhan, i bas Lukas 8 ayat 34 seh 39, i bas bahan khotbahta. Bas Lukas enda nuriken kerna kegiatan pelayanan Jesus kenca seh ia i tanah kalak Gerasa i seberang Galilea. I bas Jesus meritaken Berita Si Meriah, i je banci kita erlajar, la ia tading i bas sada ingan saja, ntah pe nimai kalak si reh ndahi ia, tapi sebalikna, Jesus erdalan-dalan ndarami kalak, ndahi ingan-ingan gelah kalak si terbatas aksesna man Jesus banci jumpa ras Jesus, erkiteken Jesus membuka dirina alu erdalan i bas sada ingan ku ingan si deban. Kita melihat pelayanan Jesus i je, dia pergi ke tempat-tempat yang bukan ideal, tempat yang bukan ideal, tempat yang bukan banci jadi sikataken si enggo lengkap fasilitas bagi kita mungkin genduari enda di dalam kemajuan zaman enda, tapi Yesus pergi hadir melayani ke tempat-tempat yang membutuhkan kehadirannya di sana, membutuhkan Berita Si Meriah. Kekelengen ni Tuhan, Lukas sendiri melaporkan melala kegiatan Jesus enda si banci sikataken e mirip berhubungan bagi sekalak tabib. I ja Yesus ncidahken dirina labo hanya sebagai guru, tapi ia pe hadir sebagai tabib yang menyembuhkan. E maka banci siidah melala Jesus pepalem kalak si enggo italuken pinakit, bage pe kalak si imasuki roh jahat, bage pe melala si debanna. Orang-orang yang terpinggirkan, orang-orang yang dimarginalkan. Em si idahi Jesus. Jesus tidak menunggu, tapi Yesus yang datang. Kekelengen ni Tuhan, umumna kegiatan penyembuhan ras pembebasan si ilakuken Jesus ibarengi alu rasa heran, ntah pe rasa kemeriahen ukur. La saja man kalak si ngenanami kesembuhan ntah kemalemen e, tapi man sekelewetna pe, e tentu banci ialami i je suatu kemeriahen, ntah pe rasa heran. Tapi kai si terjadi i bas Gerasa enda ndai? Lit sitik bedana. Sekalak dilaki si irasuki roh jahat ndai, legion ndai, ipepalem Jesus, janah reaksi kalak si ngidah kerna sekalak si enggo irasuki setan ndai enggo ipepalem Jesus, lit si nembeh atena. Kalak e labo merawa erkiteken kalak si imasuki setan e enggo malem. Tapi kalak enda merawa erkiteken setan-setan si irasuki ndai pindah ku sekelompok babi, janah e erbahanca sekelompok babi ndai terjun i tebing nari janah mate kerina. Ituriken permakan babi e man anak kuta kerna peristiwa enda ndai, janah amin gia mamang ate kalak ngidah cara dilaki ndai si enggo malem ndai, si enggo ipepalem Jesus ndai. Tapi bas sada sisi kalak e pe mbiar, janah ipelawesna Jesus ras rombongenna. E maka inangkihi Jesus ka perahu jenari berkat Ia. Engkai maka merawa kalak e? E pe banci jadi penungkunen man banta. Penungkunenna banci jadi erkiteken rugi si mbelin kal si ialami kalak enda secara ekonomi, erkiteken melala babi si mate. Tapi apakah ergan nge asangken dilaki si enggo ipepalem ndai? Kekelengen ni Tuhan, babi-babi e banci mungkin lebih ergana. Bali bagi sekalak permakan si ergan biri-birina asangken dirina. Inilah situasi konteks adi sinen konteks sekalak permakan me bage. Banci jadi, em erbahanca ia dungna merasakan kehadiran Jesus e enggo maba cilaka man bana. Kehadiran Jesus e justru memberikan kerugian man bana. Perlu kang si renungken. Apakah kita selama ini melihat justru ketika kita mengalami atau kehadiran Yesus di tengah-tengah kehidupan kita, apakah kita melihatnya secara kacamata yang dipakai oleh orang ini tadi? Rugi nge siakap, lit nge si kurang bas kita, cilaka nge kita, ntah uga me bage. Kekelengen ni Tuhan, sada sisi banci ka cidahken kondisi kegeluhen i bas paksa e ras gundari, i ja materi ianggap lebih penting. Bahkan hal si mehuli banci jadi salah adi la menguntungken ntah pe ekonomis. Kebiaren kalak e man Jesus banci saja labo erkiteken kuasana si banci pepalem, si arusna erban kalak meriah ukur. Tapi kemungkinan besar kehadiran Jesus iakapna maba cilaka man bana, alu ncedai usahana ras mengganggu kegeluhenna si enggo mehuli. La diatena kalak si enggo ipepalem e, si jadi fokusna e me kesejahteraan dirina saja, janah si merugiken tentu e erbahanca kalak e dungna ndai mpelawes Jesus, lanai ia nggit ngaloken Jesus. Kedungenna Jesus lawes nadingken kuta e, janah lit sada pesan ipesehna man dilaki si enggo malem e, "Mulihlah ku rumahndu, janah beritakenlah kerina si enggo ilakuken Dibata man bandu." I bas pesan Tuhan Jesus enda tentu banci siidah lit dua pihak nuriken kerna kisah e alu kacamata si berbeda. Kekelengen ni Tuhan si pemena, ia nuriken kerna Jesus, tapi fokusna e me ku bas peristiwa babi si enggo mate ndai. Rakyat ngerana kerna kerugin, iturikenna kerna dirina si rugi, si dungna hal-hal si negatif erkiteken babi si enggo mate e merugiken dirina. E maka em fokus kalak ndai si pemena ngidah reaksi respon i bas ngaloken kerehen Tuhan Jesus ndai. Si peduaken, dilaki si enggo ipepalem Jesus justru nuriken kisah ras fokusna ku bas kai si enggo ialokenna bas Dibata nari, ntah pe kai si enggo ilakuken Tuhan Jesus man bana. La iturikenna kerna dirina saja, tapi kesembuhan arah kuasa Dibata si erbahanca ia malem, e pe iturikenna. Ada perubahan, transformasi kehidupan oleh dilaki si enggo ipepalem Tuhan Jesus enda ndai. Dilaki si pepalem e ngelakoken persis bagi si iperintahken Jesus. Ia tuhu-tuhu enggo malem, janah iakuina maka Dibata nge si pepalem ia, alu nuriken kerna kai si enggo ilakoken Dibata man bana. Tugas kalak si nggejapken kuasa Dibata e me nuriken kerna kai si enggo ibahan Dibata man bana. Arah kisah enda pe kita erlajar maka kalak si enggo ipepalem Jesus atau orang yang sudah mengalami kesembuhan, kesembuhan enda banci jadi sikataken kesembuhan dibebaskan dari dosa, kesembuhan dari kuasa roh jahat, kuasa kegelapan, kuasa pinakit dan sebagainya, pasti ia ngasup erberita kerna perbahanen Dibata man bana. Maka kekelengen ni Tuhan, arah Minggu Zending enda ngingetken kita, enggo 135 tahun seh Berita Si Meriah ku Tanah Karo. Perenungen man banta maka kita iajuk ngidah uga kuasa ras pendahin Dibata man kita kalak si enggo mengalami. Enggo nge kita mengalami Dibata ndai, Tuhan Jesus ndai i bas kegeluhenta. Janah si harus siberitaken. Penungkunenna i bas 135 tahun e, enggo seh ja, enggo uga kita mengalami Kristus e i bas kegeluhenta. Dibata masu-masu sekalak jelma labo guna dirina, tapi gelah arah ia kalak si deban pe banci ngaloken kemalemen ate si seri bagi si ialamina. Arah pelayanen Jesus i bas teks khotbahta maka pengalaman-pengalaman rohani la ate Jesus terbuni man dirinta saja. Kalak harus ersaksi, amin gia kesaksin e banci saja la ialoken ntah pe banci erbahanca kalak la senang. Si iarapken Jesus gelah kalak si irasuki setan ndai, si enggo ipepalem e, justru nuriken kai si enggo ibahan Dibata man bana. Labo iubah Jesus kalak e jadi objek ntah pe alat peraga si pasif. Tapi Jesus mengubah orang itu menjadi aktor yang aktif guna naksiken kerna pendahin Dibata i bas kegeluhenna. Justru dia mengubah kalak dilaki si irasuki setan ndai, arah ia si ndai irasuki setan ndai, dipakai oleh Jesus menjadi orang yang berguna, berubah 100%, aktif guna erberita kerna Dibata e. Maka kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda mari kita belajar bahwa arah invokasiota ndai, i bas erberita e, kiniseran mungkin menjadi bagian i bas prosesta. I bas erberita, kita perlu terlebih dahulu memahami bahwa ternyata mengalami kesembuhan rohani penting i bas kegeluhenta. Harus nge lebe kita dung, bagi nina i bas Jesaya, "Marilah sidungi cakapta." Maka sidungilah kerina percakapenta ras Tuhan, uga gelah tuhu-tuhu banci sialoken penebusen kekelengen Tuhan ndai si enggo icidahkenNa arah Ia mate i kayu persilang. Maka kesembuhan rohani ini menjadi penting saat kita ngerana kerna erberita. E maka si terakhir arah khotbahta ndai, i bas erberita banci jadi berita si ipeseh kita labo mereken kemeriahen ukur, tapi situhuna berita e nelamatken. Enda ndai arah ogenta. Uga ndai Nabi Jeremia ras Nabi Hanania ndai. Nabi Hanania ngukurken kai si meriah ibegiken kalak Israel, tapi Jeremia ngukurken kai sura-sura Dibata. E maka labo iukurkenna kai si ngena ate manusia, kai si meriah akap manusia, tapi kai si isuraken Dibata. Em ndai maka ikataken berita e labo mereken kemeriahen ukur, tapi situhuna berita e nelamatken. Maka seh jenda akap kami persikapen bahan sermon khotbah mingguta, i bas pengarapenta tentu kari isampati Tuhan kita arah Kesahna si Badia, gelah ngasup kita nehken kata Tuhan, bage pe ngantusi kata Tuhan, janah reh bagesna kita nandai Tuhanta Jesus Kristus ndai, si enggo reh man banta, si enggo erdahin i bas kegeluhenta, maka marilah siberitaken kerna pendahin ras kuasa Tuhan Jesus Kristus e man jelma si nterem. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu Tuhan i bas paksa enda kami banci merenungken kerna kata Tuhan si jadi bahan sermon kami i bas minggu enda. Ngasup kami Tuhan, gelah kami ngasup ngantusi kata Tuhan, gelah ngasup kami ndalanken bage pe nggeluh i bas Kata Tuhan si enggo ibaca ras ioge ras irenungken kami. Maka la lit gegeh ras kengasupen kami adi la kin Kam, Tuhan kami Jesus Kristus, si nampati, bage pe si tetap mereken kepentaren man kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, si mungkin ersikap i bas minggu enda, Tuhan ka si memperlengkapi kami kerina. Enda me dage toto ras pengarapen kami. Reh kami bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.